Atandĩthya sokonĩ wa Kalundu kaũndĩnĩ ya Kitui matwaĩĩsye mĩatĩanĩo mainyungunyĩsya vanene ĩtina wa silikalĩ yĩ ngwatanĩo na maovisaa ma kanzũ na volisi kũmavetanga kya vinya na kũomboa ivanda ila atandĩthya asu makĩte ũtee wa lelũ. Measya ĩtina wamo kũnengwa notice nĩmaandĩkie valũa kwenda ũelesyo mbeange na mũno ĩũlũ wa vala meũthamĩĩa, ĩndĩ silikalĩ ndyaamasũngĩa. Maivũthĩĩsya vanene ĩtambya ya kũvandwa kwa malaa lelũnĩ ũsu. Maiweta kana kĩsio kĩu kĩi kĩw'ũ, maiteta kana kaũndi ĩĩ yĩnengete maũndũ mate ma vata mwanya wa mbee. Onesmus Kyalo ena maũvoo. Atandĩthya ala makũnĩaa viasala ũtee wa lelũ Kalundu vaa mũsyĩnĩ wa Kitui kũng'ethanĩsya na kĩvetelo kya Shell nĩmookĩlw'a kya vinya nĩ ivanda syoo syomboangwa nthĩnĩ wa ĩseso ĩla yĩũngamĩwe nĩ kanzũ ya Kitui vamwe na maovisaa ma volisi, kĩndũ kĩla kyothothie vyũ vyũ katĩ wa atandĩthya asu na ala meũweta ta movinyĩwe nĩ silikalĩ ya kaunti ya Kitui na kũvatwa nzĩa syoo sya kũmantha ũkwati. Maineena na Mũtongoi TV, atandĩthya asu nĩmaweta nĩmakwatie notisi ya kwĩveta vau kuma kwĩ silikalĩ ya kaunti ya Kitui, ĩndĩ matũngĩthya valũa ũsu makũlĩtye mauma vo mathamĩĩe va, kĩndũ kĩla maweta silikalĩ ya Kitui ndyamasũngĩa vala maĩle kũthamĩĩa na kũtwaĩĩsya viasala syoo, vala maweta mathokewe nĩ matinga na maovisaa ma kanzũ vamwe na ala ma volisi, meiweta ĩĩ nĩ nzĩa ya kwonany'a kana vai tei kwĩ mwene nthĩ wa ũkwati mũnini. Sisi shida yetu ni moja kwa gavana. Tumekuwa tukitishiwa kutolewa hapa na tunatolewa hapa bila sababu. Kila wakati tunaambiwa tunatolewa hapa na hatujui tutaenda wapi. Tunalalamika sana. Kuna mambo mengi ambayo serikali inastahili kushughulikia. Kaunti hii haina madawa. Kaunti hii haina maji. Na mahali wamama wanapata riziki yao, ati ndio wanatolewa waende mahali ambapo. Onye, tunakuuliza Bwana Gavana, tulikuchagua utetee mwananchi wa kawaida. Wamama hawa wana kilio. Watu hao wana kilio, wanalala njaa, hawana mahali pa kukaa, hawana madawa, hawana maji, vitu zile muhimu za mwanadamu hawana, lakini mahali wanapata shilingi 1, wewe unawang'oa, wewe unawatoa, wanatolewa waende wapi? Ndio sababu leo tunaandamana tukitetea haki yetu. Nĩmakosoa vanene ũthũkũmi wa silikalĩ ya kaunti ya Kitui kwa kĩla maweta vaitonyeka kũvanda malaa kĩsionĩ kĩĩ na kĩla makũkĩlw'a no kana kwathũkĩa ũvandi wa malaa matwaiwe vo, o tondũ makũweta. Maiweta mũsyĩ wa Kitui wĩna mathĩna ma kĩw'ũ na vai ũndũ malaa asu matonya kũsavaivu mwoo wa kĩw'ũ wĩmanyamasya. Wamama walikuuliza gavana, utatubomolea vioski? Ukasema hautabomoa. Sasa gavana, tunakuhitaji utuongeleshe, tunakuhitaji hapa utuongeleshe ili utuelezee kwa nini tunanyanyaswa mahali tunapata haki yetu. Nĩmakwatĩlĩĩla mayũlea maendeeo, ĩndĩ menda maendeeo mena aki na makwatĩanĩo vala yu makwenda silikalĩ ya kaunti ya Kitui kũmanza ũsũngĩo wa kũtũa kwa atandĩthya aa mate kũtũmĩa kĩthũi kũmaumya kĩsionĩ kĩĩ vate na mũvango wa kũmatethya. Twĩthĩĩtwe twĩthũkũmĩa vaa, alafu nĩtwakwatwie mathĩna fulani kwatw'ĩka nĩtũũkimwa ivanda sitũ vala tũthũkũmĩaa na tũkwataa riziki yitũ ya kĩla mũthenya ya kũtũtetheesya. Twakwatie ripoti ya kana ivanda ii tũthũkũmĩaa sikwenda ũkimwa, na twatũmana na twaandĩka mathangũ matwaĩwe ngavana, na tũyaĩsa ũnengwa ũsũngĩo. Twaĩsa ũkwata ripoti. Na ithyĩ tũvikĩĩsye vandũ va kũandamana, tũthi tũvike ovisinĩ kwa ngavana, tũmwone nĩ kenda atũtavye twathama vano twĩthi va. Nĩ MCA wa Township Ward, Moi Mwake Masi. Nĩwasakuwe nĩ ene nthĩ ma tauni ya Kitui. Tafadhali, vatonyekana, ũkamwonete ene nthĩ ma kaunti ya Kitui. Mheshimiwa ũla twasakũie na kura mbingĩ mũno vyũ. Ũnĩ tũkũkũlya kwa ndaĩa, Moi Mwake Masi. Tafadhali, ũka vaa Kalundu, ũngama na ene nthĩ ma kaunti ya Kitui, wasya methĩe na kũthũkũma mawĩa moo. Eka kwasya malũngw'e. Ũla meũlũngw'a mo methi va? Ũnĩ tũkũkũlya kwa ndaĩa, ethĩwa vatonyekana. Mheshimiwa, ũka, ũka Kalundu tafadhali, vatonyekana. Ndilivoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo.